Èjâwâb bi' embung, hadirin. Ghulâ ghu lakar andi' ana' sè anyama Alqamah, èko. Lambâ' lakar ana' ghulâ kessa, ghân abinè lakar la pas pegghâ' hubungan bân ghulâ. Tinggal makè matèya ghulâ ta' entar, èko. Jhâng lambâ' ghi' sehat ta' tèkè entar ka ghulâ, pas kapan mangkèn ghering matèya pakèng parlo ka ghulâ, ghulâ ta' entar, èko. Bâli sahabat. Kapan abâli sahabat mator dâ' Rasulullah, "Ya Rasulullah, kènto ta' kasokan ca'èpon polana Alqamah ghi' bârâssa ta' toman entaran dâ' compo' embung." "Kabâlâ, sahabat, entarèn polè," dhâbuna Rasulullah. "Kabâlâ, bânnè èkaparlo Alqamah jiyâ rèng binè' jiyâ. Kabâlâ, èpanggil engko' kowa, èpanggil Muhammad Rasulullah." Èentarèn berka' polè sahabat, hadirin. "Bu, sampèyan èkaparlo Ghustè Kanjeng Nabi, Bu, bânnè kèng èkaparlo bi' Alqamah." Langsung majâl sè embu' panèka, Pak. Bhunga polana èkaparlo Kanjeng Nabi. Laèn bân orèng mangkènan. Mon mangkènan mon èpanggil kèyaè kan pas kèr-pèkkèran, "Arè apa polè sè èpènta bi' kèyaè rèya?" Arè jhâm, sabbhân jhâm, satèya apa polè? Orèng pas la su'udzon sè kaadâ' ma' èngghi. Mon lambâ' èpanggil Rasulullah, majâl langsung bhunga bangga èpanggil Rasulullah. Dâpa' dâ' ajunan Rasulullah, mator sè embu', "Bâdâ ponapa kènto Rasulullah?" Èjâwâb bi' Rasulullah, "Bu, mangkèn Alqamah sèdhâ'â, Bu, ètalkènè ta' ghellem maca la ilaha illallah. Nèka mon sampè' matè sapanèka, matèna dhâggi' matè kafir, Bu. Sapora'aghi bi' sampèyan dhusana, tako' kèng marghâna sè andi' dhusa ka sampèyan." Pas nèka ta' bisa maca la ilaha illallah. Dâ' remma jâwâb embung. Èjâwâb bi' embung, "Apa tinggal Rasulullah nèka bânnè ana' ghulâ, èko. Jhângan lambâ' nèka lakar karo mon ghi' nèka Alqamah nèka lakar toman kalowar dâri dâlem tabu' ghulâ. Bahkan ghulâ sè nganju sampè' towa, di-budina pas abinè orèng binè' nèka, ghân abinè nèka Rasulullah pegghâ' hubungan bân ghulâ. Tinggal maso' naraka, la maso' naraka jhâ' bânnè ana' ghulâ nèka, èko." Masya Allah. Naudzubillah, mandhâr bânnè salamet kabbhi. Amin, Allahumma. Akhèrra, hadirin. Oh, sanèka, Bu. Èngghi Rasulullah. Pon, Rasulullah adhikanan sahabat. "Sahabat, jhâjhâl ngala' kaju tono. Kaju tono, kaju tono, kaju kerrèng, èkala', hadirin." Èghibâ kabbhi. Sahabat ngibâ kabbhi dâ' kaju panèka karna èparènta Rasulullah. Èsabâ' neng tanèyan. Kapan èsabâ' neng tanèyan, èsoro somet bi' Rasulullah. Kapan aghurubâng kaju panèka, hadirin, kapan rebbhâng apoy, pas bi' Rasulullah, "Alqamah sè matèya, jâ, kala' osong, èobbhârâ bi' engko'." Èosong bi' sahabat. Kapan èosong, hadirin, dâpa' ka apoy, embung ajhungkel è adâ'na, hadirin. Embung nyaksè'è bâkto panèka, ajhungkel, nangès. "Rasulullah, ampon, Rasulullah, jhâ' obbhârraghi, Rasulullah. Abâ' mè' ta' èobbhâr, jhâ' bi' kakè ta' èsapora. Dhâggi' ajâ èobbhâr neng naraka, san-mèsan nyobbhâr sakalè dinna' ma'lè la ta' bit-abit sè ajâgâ rèya, èko." Dhâbuna Rasulullah, "Ampon, Rasulullah, ghulâ andi' ana' neng sèttong, Rasulullah. Nèka ana' ghulâ Alqamah nèka, nèka, Ma'." Mon cintana orèng towa dâ' ka na' poto, hadirin. Di dunia panèka tidak ada cinta sejati yang sebanding dengan cintana orèng towa dâ' ka na' poto. La pas pacintaè sakonyong kothèr ka binèna, ghi' pagghun cintana embung dâ' ka na' potona, hadirin. Maka dâri panèka, mon ghulâ bân sampèyan sampè' loppa dâ' kasih sayang orèng towa duwâ', seddhengngan loppana ghellâ' ghun karo kèng gara-gara binè atau gara-gara lakè, nèka karogiyân sè sanget adâ' bhândhingnga padâ bân orèng mèlè butèr mowang tompeng, Ma'. Èngghi napa èngghi? Èngghi napa èngghi? Ampon, bi' Rasulullah, iyâ bi' engko' ta' èobbhârâ, poko' bi' kakè sapora. Èjâwâb bi' embu', "Èngghi Rasulullah, kor sè obbhâr bi' dân kaulâ èsapora kènto Rasulullah. Èsapora ongghu, èngghi dhusana èsapora sadhâjâ bi' dân kaulâ." Akhèr bi' Rasulullah, "Ampon sahabat, pabâli polè dâ' tempatta." Èpabâli polè dâ' tempatta Sayyidina Alqamah nèka, Ma'. Dâpa' dâ' lèncakka, hadirin, bi' Rasulullah èentarèn. "Ya Alqamah, qul." Ngoca' Alqamah, "La ilaha illallah." Dâ' remma Sayyidina Alqamah adhâbu bilisanin fasih, kalabân dhâbu sè fasih, adhâbu, "La ilaha illallah." Sayyidina Alqamah pas sèdhâ, hadirin. Akhèrra sèdhâ ngèbâ aghâma Islam ghârâ-ghârâ èsapora bi' orèng towa. Logikana, Ma', otabâ natijana dâri dungèng panèka, hadirin. Kènto sè sèdhâ, kènto sahabat. Sahabat nèka ca'èpon kètab As-Sahaba kan Nujum, sahabat padâ bân bintang. Artèna dârâjhâddhâ tèngghi ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sè sèdhâ'â sahabat, sè nalkènè Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad, ghi' ta' bisa maca la ilaha illallah, ghâto. Lamon andi' dhusa dâ' orèng towa. Napa polè sè sèdhâ'â marjâ'i ètalkènè bi' Bu Sadin, pas nemmo dimma sè maca la ilaha illallah panèka. Èngghi napa èngghi? Lamon sampè' andi' dhusa dâ' orèng towa. Mangkana sènga', hadirin. Tè-ngatè orèng sajân la abinè, la alakè panèka tè-ngatè, kènga'è orèng towana. Jhâ' sampè' pegghâ' sareng orèng towana. Jhâ' tèkapan ghân abinè, pas la tadâ' hubungan bân rèng towana. Justru ghân abinè panèka, hadirin, nèka adalah awal untuk bisa abâles sadhâjâna kalakowanna embu' lambâ' ghi' kanang. Embu' molaè dhi' è lem tabu'un, sampèyan ghi' bâdâ è lem tabu'na embu'un, nèka sè arabât embu'. Èngghi napa èngghi? Sè rembi'â, sè aberjuang sèra? Kapan kalowar, sè ngemban, sè nganju, sè matèdung, sè makemmè, sèra? Emma' iyâ bâdâ kèng rang-rang-rang, lo, jhâ' la ka mon rèng lakè' dâlmos, Ma', èngghi semman. Iyâ ghulâ polè, Ma', ghulâ. Jhâ' la karongguwân, dâ' emma', dâ' iyâ ta' tarèma, dâ' jhâ' la karongguwân, èngghi. Kabbhi embu'. Embu' ngandung 9 bulân. Pagghun nèser kanang. Coba, Pa', arapa rèng lakè' soro ngandung saarè bhâi? Haram por kèla padâ rèng aghâbây na' potong. Apa mon kaulâ jhâ' èngghi pakèng soro ngandung èngghi? Ka'issa' berrâ', Ma', bâdâ orèng ngandung panèka.